Byddwn ni'n dweud wrth unrhyw un sy'n mynd i astudio'r cwrs TAR, pob lwc. Mae'n gwrs gwerth chweil a mae Prifysgol Aberystwyth yn leoliad gwych i allu dod yma, gwneud y mwy o'r cysylltiadau sydd gyda'r ysgolion yma hefyd. Mae'r flwyddyn wedi cael ei strwythuro fel hyn. Mae rhyw 5 wythnos yn y Prifysgol i ddechrau gyda. Wedyn chi allan ar brofiad yn ysgolion am 10 wythnos, rhywbeth fel yna. A wedyn chi'n dod nôl y mis Ionawr am 4 wythnos. A fi'n credu bod hynny'n dda oherwydd chi'n cael brec fach rhwng y ddau brofiad ysgol. Jyst i ymlacio ac i fynd dros y profiad cyntaf a gweld sut allwch chi wella cyn fynd i'r ail ysgol. A dyn nhw'n gyfnod eitha sylweddol wedyn, mewn ail ysgol wedyn, tan tua ganol mis Mehefin, dwi'n meddwl, tra da ni'n gorffan y cwrs wedyn am bythefnos yma nôl yn y coleg. Yn y cyfweliad wedyn, chi'n gofod falle neu cyflwyniad bach ar eich pwnc chi, drama efo mhwnc i, nes i gyflwyniad o 2 funud, a wedyn nes i gael cyfweliad a chwestiynau am pam o'n eisiau bod ar y cwrs. Paratoi amdano cyfweliad, yn ewch yn sicr ydych chi'n mynd drosodd eich pwnc ei hun. So, cwricwlwm allweddol CS3, chydig bach CS4, paratoi 1 neu 2 gwers. So, mwy na ddim byd ydy jyst wneud yn sicr ydych chi'n gwybod eich pwnc yn iawn. Os ydych chi dal yn y coleg i siarad â dirlithwyr chi amdano beth allech chi roi a trafod gyda nhw, a nes i trafod gyda hen athro hanes fi am beth gallwn ni roi ynddo fe. Oedd e'n brofiad da, o'n i heb cael cyfweliad o blaen, felly bydden ni falle'n argymell bod chi'n mynd rwle i gael rhywun yn eich cyfweld chi cyn dod yma, neu yn gwneud gwaith ymchwil trylwyr, falle ar y we, meddwl am pa fath o gwestiynau bydden nhw yn gofyn cyn bod chi'n dod yma, a cael, sicrhau bod chi'n gweud wrthyn nhw yn gwmws beth i chi am iddyn nhw gwybod amdano chi. Byddwn ni'n annog rheini sy'n paratoi ar gyfer cyfweliad i fod yn drylwyr yn eu paratoad nhw, i sicrhau bod nhw'n cael digon o brofiad yn addysg ac hefyd falle yn cymryd ac yn edrych ar wefannau brifysgol hefyd o ran cael syniadau a i fod yn hyderus wedyn yn yr stafell paratoi a'r stafell cyweld. Os ydych chi'n meddwl fynd i astudio, ewch amdani. Sicr nwch chi fwynhau'r cwrs, sicr gwch chi elwa dipyn ohono fo, ac hefyd gobeithio fydych chi fynd ymlaen i gael gyrfa fel athro, fel fi gobeithio. Swn i'n dweud, un o'r pethau gorau dwi byth di wneud, mae'r... Tys na'n cwestiwn hwnna, fe ddweud y gwir.